wara lato kundu. Kani noxon taxandi. An do sere be ga fabe saxe, hanta anniya, an ti n ke nta komaxu mulla, a ke nti ke komaxu mulla. Donc, an ke ta nta komaxu mulla, ku be ni ga merene, i ti danta xibare, i wa n kalle murunu lenki. Donc, ke be xa an da ga saxe fabe, a ya na n kalle murunu dinanta kun. Donc, kunŋa, i nta koni raqi ga tene an ke kome ɲaana ŋa, an ma ni kome ɲa, an faaba ni kome ɲa, sigi ke place nan xaw kunduwa. Mais an do ke be ga saxe fabe, a ga ti ke ni kome ɲa, a na rek siga na ti n ke ni kome ɲa, n ma ni kome ɲa, n faaba ni kome ɲa. I be nda bar komaxu, an ta tu dang jangalle men. Kani tel kani men. O kono, surtout, Soninkara, a tontoni an debu quoi. Donc, sere o ga mulla fini kuna faraxu fin, fin, fina, i xawa jopene debu quoi no. Alhamdulillah. Fofo sugna, a siti testaye, comme sidin korowa kamma. Ça veut dire que yimmanke ke tonto ku sunu debu ku a noxo. Mais debu ku, mine ni birandini? Soxento birandi lenki de. Sere birandi lenki de. Ma ke ɲa fe. Donc, fofo ga na ɲi ɲaana. Ça veut dire que ganni, fini ŋa na ɲi gi moxo, fofo suwa, debu ku, debu ku ga na kebe ko, tistayin ku ga na kebe ko, Fransin ko da, xadi ɲa kundu, harbe kundu, ke ɲa ɲaana. A ɲa gare, a ɲa tonŋu. Yo xa lenki, Fransin ko ga na ɲi tini, tistayin ko ga na ɲi tini Fransin ko da hatere ke kille be kamma. A ɲa ni kille ya, deben susu mun nafa ŋa. Xa ga na ɲa sere lamanu.